Voikhat cu khualtlawng an um ti si. Cu khualtlawng hna cu an vanlawng kha ṭum ding bak a si cang natein a ke kha a sap kho ti lo i a kai ṭhan ti si. Vancung ah suimilam zeimawzat ai her i a cung i ummi pawl cu an lungre thei tuk zeitik dah a puak lai an ti. Pilot nih cun khah zei si hmanh ah emergency landing kan tuah lai i ṭha tein i ralring u tiah thawng a van thanh hna. Mi cheukhat pawl cu an pathian cio sinah thla an cam i lungrethei vansang in an um lio ahcun thlalangawng hram te ah ngakchia nu pakhat te a ṭhu i ca a rel liomi te kha a um. Cu ngakchia nu te nih cun ca a rel, a nih pah, a mit ai chinh pah, a rel ṭhan i a donghnak ahcun vanlawng cu tluang tein a ṭum khawh ee ti si. Ngakchia nu te cu zei ruangah dah lungretheih lo, thinphang lo tein ka ti khan na um khawh ti an hal i a lehmi hna cu vanlawng mawngtu kha ka pa si i keimah luatnak dingah ka pa hnak in ahohmanh nih a ka duhpiaktu an um lo. Cucaah cun ka thinphang lo ee tiah a ti. Nihin ni ah nunnak vanlawng kan i cit cuahmah lio ah hin zawtfahnak, lungrethei vansannak tampi kan tong ko lai. Sihmanhsehlaw cu kan nunnak a kan a mawngtu hi kanmah si loin Jesuh Khrih a si. Cu Jesuh Khrih nih cun kaan dawt tuk hna. Nan sining te kai hrawm khawh, nan sining tein kaan dawt hna. Nan cungah daihnak um ko seh, nan sinah remnak leng ko seh, tiah a kan ti. Cucu Christmas a muru taktak si. Cu Jesuh Khrih sinin a rami dawtnak le daihnak le remnak hnangamnak cu nan dihlak cungah tlung ko seh. Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh.